Welcome to Mission APSc AJ YouTube channel. যদি আপোনালোকে চেনেলটো নতুনকৈ আহিছে দেন প্লিজ চেনেলটো লাইক শ্বেয়াৰ এণ্ড ছাবস্ক্ৰাইব কৰি দিব আপোনালোকে জাষ্ট ইউটিউবত গৈ চাৰ্চ যদি কৰে মিছন APSc AJ তেতিয়াহ'লে পাই যাব চেনেলটো চ' চেনেলটো আপোনালোকে ইয়াতে ছাবস্ক্ৰাইব কৰি ল'ব কিয়নো এই চেনেলটোৰ যোগেদি টেকনিকেল লাইনৰ যিবিলাক ইনফৰমেশ্যনছ হয় ৰিগাৰ্ডিং আৱাৰ এছিষ্টেণ্ট ইঞ্জিনিয়াৰ এক্সাম জুনিয়ৰ ইঞ্জিনিয়াৰ এক্সাম then lecturer exam, professor exams, and গোটেইখিনিৰ যিবিলাক ইনফৰমেশ্যনছ আহে গোটেইখিনি মই ইয়াতে আপলোড দিওঁ আৰু বেচিকেলি যিখিনি আমাৰ প্ৰিভিয়াছ ইয়েৰ কুৱেশ্যনছ পেপাৰ APSCৰ আণ্ডাৰত হৈ যোৱা এছিষ্টেণ্ট ইঞ্জিনিয়াৰ জুনিয়ৰ ইঞ্জিনিয়াৰ বা টেকনিকেল প্ৰফেচৰৰ যিবিলাক কুৱেশ্যন পেপাৰ হয় গোটেই কুৱেশ্যন পেপাৰখিনি মই মোৰ চেনেলটোৰ যোগেদি ডিছকাছ কৰিছোঁ চ' আপোনালোকে প্লে'লিষ্টবিলাক ভিজিট কৰিব পাৰে ইয়াতে গৈ অ'কে ইয়াতে গ'লে আপোনালোকে বিভিন্ন ধৰণৰ প্লে'লিষ্ট পাব চ' সেই প্লে'লিষ্টবিলাক আপোনালোক ভিজিট কৰক ভিজিট কৰিলে পাই যাব গোটেইখিনি ডিটেইলছ লগতে APSCৰ টেকনিকেল ইণ্টাৰভিউত কেনেধৰণৰ কুৱেশ্যনছ সোধে সেই সম্পৰ্কেও এটা প্লে'লিষ্ট আছে সেইটো আপোনালোকে চাব পাৰে চ' আমি ডিছকাছ কৰি আছিলোঁ APSCৰ ফ্লুইড মেকানিক্স ছাবজেক্টটো আৰু ফ্লুইড মেকানিক্স ছাবজেক্টটো বথ মেকানিকেল এণ্ড চিভিল ইঞ্জিনিয়াৰিঙৰ কাৰণে এছেঞ্চিয়েল হয় আৰু আমি বিভিন্ন টপিক ডিছকাছ কৰিলোঁ আমি ফ্লুইড প্ৰপাৰ্টিজ ডিছকাছ কৰি আছিলোঁ ইতিমধ্যে মই 9টা ভিডিঅ' আপলোড কৰিছোঁ যদি আপোনালোকে চোৱা নাই তেতিয়াহ'লে প্লে'লিষ্টটো গৈ চাই ল'ব পাৰে APSC ফ্লুইড মেকানিক্সত চ' আমি ডিছকাছ কৰিলোঁ বেচিকেলি বেচিক কনচেপ্ট অফ ভিস্কোচিটি দেন ডেনচিটি স্পেচিফিক ৱেইট কি হয় স্পেচিফিক গ্ৰেভিটি কি হয় নিউটনছ ল অফ ভিস্কোচিটি কি হয় দেন পেৰেলেল প্লেটৰ কাৰণে ভিস্কোচিটিৰ ফৰ্মুলা কি হয় দেন উই অলছ' চি চাম এক্সাম্পলছ দেন we also discuss about the basics of viscosity, what is journal bearing and truss bearing. Then we also discuss about Newtonian and non-Newtonian fluid. Then we also discuss about the variations of viscosities. Then we also discuss about the surface tension basics. Today we are going to discuss about the applications of surface tension. So আমি আজি discuss কৰিম applications of surface tension. Okay? So basically engineering line কি হয় surface tension to physics তো পঢ়িব পাৰে but the application part সেই এপ্লিকেশ্যন পাৰ্টৰ ওপৰত বেচিছ কৰিহে এক্সামত কুৱেশ্যনছ আহে আৰু দ্য ভেৰিয়েশ্যনছবিলাক কেনেকৈ ভেৰি কৰে ছাৰ্ফেচ টেনশ্যনছ তাৰ ওপৰত কুৱেশ্যনছ আহে ৰাইট চ' হিয়েৰ এক্সেছ ফাৰ্ষ্ট এপ্লিকেশ্যনছটো হৈছে আমাৰ যিটো আমাৰ ড্ৰপলেট হয় চ' আমি কেনেকৈ এক্সেছ প্ৰেছাৰ ফাইণ্ড কৰোঁ ইনচাইড এ ড্ৰপ চ' সেইটো আমি ফাৰ্ষ্ট চাই লওঁ চ' ফাৰ্ষ্ট ইয়াতে আপুনি এটা পাৰ্টিকলছ দেখিছে দিছ ইজ এ ৱাটাৰ পাৰ্টিকলছ সাপোজ ইনসাইড প্ৰেচাৰটো আমাৰ P আছে আৰু আউটসাইডত প্ৰেচাৰ আছে P নট অবভিয়াছলি সিন্স ইট ইজ এ স্ফেৰিকেল ড্ৰপ এয়াৰত প্ৰেচাৰটো আমাৰ কম থাকিব ইনসাইড দ্য ৱাটাৰ প্ৰেচাৰটো বেছি থাকিব ৰাইট চ' P is greater than P not so if you see the pressure difference between that interface এই ইন্টাৰফেসত যদি আমি pressure difference তো চাওঁ so we have to divide the excess of pressure is nothing but P minus P naught. P is inside pressure and P naught is the outside pressure, right? So I know interface ki hoy. I know because it is a water, it is air. So obviously water air interface surface tension ahibo. So that surface tension jodi ami force hole can convert kor ki hobo. Amar excess pressure del P ase aru amar jitu surface area hoy hetu suppose A. তেতিয়াহ'লে আমাৰ force per area is nothing but excess pressure, right? Force per area is nothing but excess pressure del P. Okay, so from here I can write force is equal to del P into A, right? So if you see this particular figure তেতিয়াহ'লে আপোনালোকে দেখা পাব কি আমি যদি suppose water droplet to যদি spherical assume কৰো আৰু মাজত যদি কাটি দিও then we can have two force one force is this force. This is basically the outside force. It is nothing but del P into A, right? And another force which is created because of the film or because of surface that is nothing but sigma into L. What is L? L is basically the this area. A area to A is the round perimeter hoy. That perimeter is the area, right? So if we equating the pressure force with surface tension force, what we will get? So pressure force to amar ki hobo del P. Del P is the excess pressure pi by 4 into d square. If you assuming d is the diameter of the spherical drop, so that is the surface area, we can say equal to sigma into pi d. Pi is surface tension, sigma
is basically the surface tension, pi d is basically the perimeter. So a perimeter to kiman hobo pi into d, because it is a perimeter. Spherical or perimeter kiman hoy pi into d. D is nothing but diameter of the drop. So if you equate it, this pi cancel out, this d square cancel, 1d is remaining, and we can determine the excess pressure del p is equal to 4 sigma into d. So from this expression we can conclude that excess pressure is proportional to surface tension, and another is excess pore pressure is inversely proportional to the diameter of the bulb. Okay, so that is the first condition. Now let me move quickly the second condition. Second condition to বিষয়ে আমি আসাও. Second condition to is a bubble. What is the difference between bubble and we can say drop? So bubble ক্ষেত্ৰত কি হয়, inside তো মাজত air থাকে, তাৰ পিছত water হয়, তাৰ পিছত air থাকে, right? That means bubble মাজত air particles থাকে, but droplet inside air particles নাথাকে, whole droplet is filled with water. So that অকল interface এটাই আহে, তাত অকল এটাই interface আহে, that is this interface, right? Water air interface. So এইটো interface আহে, এটা interface আহে, but bubbles যিহেতু মাজত হোল থাকে, হোল থকাৰ কাৰণে হোলত এয়াৰ থাকিব, এয়াৰ, so আমাৰ ইয়াতে interface দুটা হৈ গ'ল, ইয়াত এটা হৈ গ'ল air water, আকৌ ইয়াত হৈ গ'ল water air. So দুটা interface আছে, so we have two surface tension force, right? So similar manner আমি যদি equate কৰো, so we can get force is del p into a, so pressure force into del p into surface area is pi by 4 into d square, right? And sigma আমাৰ ইয়াতে perimeter to কিমান হৈ যাব 2 into pi d, because it is double, ইয়াতে এটা interface আছে, ইয়াতে এটা interface আছে, that means two interface আছে, right? So from here I can get del p is 8 sigma by d. So this is the basic difference. যদি আমাৰ bubbles থাকে, bubbles হলে 8 into sigma by d, আৰু যদি আমাৰ কি হয় spherical droplet hoy tetia hole hobo del p is equal to 4 sigma into d, right? So that means excess pressure of bubbles is 2 times more than the excess pressure of drop. Etat 4 asile, etat 8 asile, so 2 times hoy jay del p bubbles. Okay, so another important case, if you see that jet. So before discussing about jet, we can discuss one simple examinations questions. Suppose আমাক দি দিলে this is a water container, এটা water container আছে, তাৰ ভিতৰত bubbles এটা আছে, this is a water container, আৰু তাৰ ভিতৰত আমি somehow bubbles এটা দি দিলো, bubbles মানে মাজত hole আছে, আৰু তাৰ পিছত তাৰ ওপৰত কি আছে basically water আছে, তাৰ ইয়াতে water আছে, মাজত air আছে, তাৰ পিছত water আছে, তাৰ পিছত water আছে, right? So that means আগতে কি আছিল, আগত generally bubbles to যেতিয়া atmosphere থাকে ইয়াত air হৈ যায়, right? So air হলে আমাৰ দুটা interface আহে, but যেহেতু bubble to water bucket এটাৰ ভিতৰত আছে, that's why যেটো আমাৰ outside interface to presence নাথাকিব, because আমাৰ এফালেও water আছে, bubbles toৰ ভিতৰটোৰ যেটো external part, সেই part টোত water আছে, আকৌ bucket toৰ two water আছে, that means interface water interface এটা থাকিব, আৰু এটা interface থাকিব air water, because since water interface ত কোনো ধৰণৰ problem নাই, we have problem with air and water interface, তাতে surface tension to generate হয়, right? So that's why this is the similar conditions of, we can say, droplet or নিচিনা similar condition হ'ব, that's why del p is 4 sigma by d. বহুতে mistake কৰি দিব, bubbles সুধিছে, directly they can write as 8 sigma by d, but এটো নহয় 4 sigma by d, because water আছে bucket to, right? So air water interface to presence নহয়. Next, another condition or another examples of applications of surface tension or application hoise jet. So jet to আপোনালোকে দেখিছে, jet ৰে কেনেকে nozzles পৰা যেনেকে পানী ওলাই যায়, so তাত কি হয়, তাত basically if it is a length dl, এফালে যদি d diameter থাকে, we can write pressure forces del p into l into d, right? আৰু আমাৰ যেটো perimeter হৈ যাব এফালে l এফালে l, that means perimeter is 2l. So you can get for jet, জেডৰ কাৰণে আমি পাই যাম del p is equal to 2 sigma by d. আমি তিনটা ফৰ্মুলা পালো, বাবলছৰ কাৰণে del p is equal to 4 del p is equal to 8 sigma by d, আৰু আপোনাৰ ড্ৰপৰ কাৰণে del p is equal to 4 sigma by d, আৰু জেটৰ কাৰণে del p is equal to 2 sigma by d. So try to remember all these conditions. Next, energy required to spill a drop. So how much energy is required to spill a drop? সেইটো এটা important.
So suppose আমাৰ এটা ডাঙৰ big drop আছে, big drop তো আমি spill কৰি আছো, so small drop হলে convert কৰিছো. Suppose এই ডাঙৰ drop তো আমি convert কৰিলো r radius or small drop হলে, আৰু suppose n numbers, so obviously volume to constant থাকিব কাৰণ big drop to আমি spill কৰি আছো, but surface area will be increased definitely. So what will be the, if we equating the volume, then we can get a relationship between the big r অর্থাৎ big drop or যেটো radius তাৰ লগত small drop or radius. Okay, so v1 is equal to v2 into n, that means 4 by t into pi r cube is equal to n into 4 by t pi r cube, right? So from here I can determine r is equal to r is 1 by 3, right? So সেইকাৰণে আমি r to লিখিব পাৰো, r we can write as r is equal to r is 1 by 3, right? So সেইকাৰণে আমি লিখিব পাৰো r is nothing but r is to the power 1 by 3. সেইটো ৰিলেচনছ আমি পাই গলো, right? So surface area of small drop is always greater than the surface area of the big drop. এটো তো আমি জানোই, that means আমাৰ যেটো change of area তো আমাৰ বেছি হৈ যাব because surface area তো আমাৰ small drop or কাৰণে বেছি হয়, so we will get a positive term. So del A is nothing but n into 4 pi r square surface area of the smaller drop minus 1 surface area of the big drop. So if you simplify that, then we can get 4 pi n small r square minus r square, but we find one relationship, that is r is equal to r n 1 by 3. হেতু আমি put কৰি দিলো, put কৰি দিয়াৰ লগে লগে we can get n r square n 2 by 3, or finally এটা expression পাই গলো, there a is 4 pi r square n 1 by 3 minus 1, and that's why we can say energy required is nothing but sigma into delta A. So sigma is surface tension into 4 pi r square, here it is big R, and 1 by 3 minus 1. This is the formula for when we spilled a bigger we can say drop into a numbers of smaller drop. Okay, so similarly আৰু এটা reverse condition যদি আপুনি চাই, reverse conditionত কি হ'ব, reverse conditionত area to negative হৈ যাব, so reverse conditioner ক্ষেত্ৰতে energy release হ'ব sigma 4 pi r square and 1 by 3 minus 1. Okay, so same থাকিব because same conditions happen হৈছে, right? So now we're going to discuss about the capillarity. What is the capillarity? Capillarity is basically rise of water, right? আমি সকলোৱে জানো. So here you can see that suppose আমি water যদি ৰাখো এটা surfaceত, so what will happen? Obviously the water will be dispersed like that, or suppose angle is theta. So if the theta is equate, then we'll get weighted force, আৰু এটো কেতিয়া হ'ব যেতিয়া adhesive force to বেছি হৈ যাব cohesive force তকৈ, but আমি যদি মাৰ্কাৰীক ৰাখো, মাৰ্কাৰী হলে weighted নহয় surface to, because the theta is obtuse or theta is greater than 90 degree, and ironৰ ক্ষেত্ৰতটো ডাইৰেক্ট পইণ্টত টাচিং কৰিব, ইয়াত কোনো ধৰণৰ প্ৰবলেম নাহে, ৰাইট? সো কোহেসিভ ফোর্স যদি আমাৰ এডহেসিভ ফোর্সতকৈ ডাঙৰ হৈ যায়, তেতিয়া আমাৰ weighted condition to arise নহয়, মনত ৰাখিব, আৰু weighted condition to arise হ'ব যেতিয়া adhesive force to আমাৰ বেছি হৈ যায়. adhesive মানে different particles ৰ মাজৰ যেটো force, আৰু cohesive মানে same particle ৰ মাজৰ force. So what is the expressions for capillary? capillary ক্ষেত্ৰত আমি আগতেও এইবোৰ derive কৰি আহিছো. So suppose এইটো আমাৰ theta angle হয়, so এইটো যদি আমি basically resolve কৰো, we can get sigma l cos theta, sigma l cos theta in vertical directions, and sigma l sin theta in horizontal direction, right? So force is nothing but sigma into pi d. So if you equating sigma into pi d is equal to rho gv, then we can get h or যেটো আমাৰ expression, এই expression তো মনত ৰাখিব ট্ৰাই কৰিব, h is nothing but 4 sigma cos theta divided by rho gd, 4 sigma cos theta divided by rho gd. So এইটোৱে কি কৰি আছে, আমাৰ যদি ডায়ামিটাৰটো যিমান সৰু হয় সিমান বেছি capillary rise টো হ'ব. সো কেতিয়াবা questions আহি যায়, if the diameter of the capillary tube is very small, what will be the effect of height? Obviously d টো আমাৰ তলত আছে, so d টো যিমান বাহি বাহি গৈ থাকিব সিমান h ৰ ভ্যালু টো কমি কমি গৈ থাকিব, আৰু d টো যিমান আমাৰ কমি কমি হৈ যাব, that means diameter টো যিমান কমি কমি থাকিব, যিমান সৰু নলি হ'ব সিমান কি হ'ব, capillary rise to বেছি হ'ব. Okay, it is also directly proportional to surface tension, right, and the theta value also, right?
So capillary downৰ ক্ষেত্ৰতো কণ্ডিশ্যন সেম হ'ব মাৰ্কাৰীৰ ক্ষেত্ৰত দেখা যায় so the shape to এনেকুৱা ল'ব কেতিয়াবা shape টোৰ ওপৰত আহি যায় shape is like this আৰু capillary upwardৰ ক্ষেত্ৰত shape is like this upward u okay আৰু capillary downৰ ক্ষেত্ৰত ইউৰ যিটো উল্টা shape সেইটো হ'ব okay so ইয়াত কি হ'ব ইয়াত h টো কমি যাব once we increase the diameter right diameter আমি যিমান বাঢ়িম height টো capillary rise টো ইমান কমি যাব right so two parallel plate or ক্ষেত্ৰত কি হ'ব দুটা parallel plate আছে suppose এইটো এটা parallel plate এইটো এটা parallel plate suppose the length is p আৰু suppose width is b so if you equating weight of the column with force then we can get for two parallel plate or ক্ষেত্ৰত t is the thickness 2 sigma cos theta rho z t in a normal যদি আমাৰ surface tension হয় then 4 sigma cos theta by rho g d but যদি আমাৰ two parallel থাকে তেতিয়া 4 জেগাত 2 হৈ যাব আৰু diameter জেগাত thickness হৈ যাব right parallel plate or ক্ষেত্ৰত so this is all about our you can say that capillary rise so in the next part we're going to discuss about the bulk modulus and compressibility and the vapor pressure and cavitation এইকেইটা টপিক পঢ়াৰ পিছত আমাৰ প্ৰথম চেপ্টাৰটো that is fluid properties complete হ'ব then we will move to the pressure measurement that is manometers Pascal's law এইবিলাকৰ বিষয়ে ডিসকাস কৰিম যদি চেনেলটো আপোনালোকে নতুনকৈ আহিছে then please ইয়াতে গৈ like share and subscribe কৰি দিব thank you for watching